Jelly, jelly fluffy, dan marshmallow es krim. Yeay! Ya. Habis yang jelly fluffy sama ini es krim belum. Ini aku mau ke satu yang udah mulai belum? Ini tuh ada warna-warni. Ini. Ada pink, biru, kuning, pink lagi. Aku mau makan dulu ah. Yang es krim ada warna pink gagangnya, ada warna coklat. Terus di sini ada taburan gula. Aku makan dulu ah. Isi dalamnya enak. A few moments later. Udah dulu ya teman-teman. Aku mau Sudah dulu ya teman-teman. Terima kasih sudah nonton video aku. Jangan lupa di like, komen, subscribe. Dadah. Aku mau ngabisin dulu sama mama.